Асқы саймандығы Калининдегі ортамақ школады бүйінгі күнді алты музей тоғынша. Бүйілді мұнды үс аймақ бұлыңыз азылпарған. Оларының пірсі Хоз Шаграфена Сачакова шарыдылған. Ол пуалды өзіп мұнды құғырынған. Угрынчалар пус шеріндегі шайшыларыны пілден әртіп, мұндық болуңыз сәтюстен орыс тілінің угрытшызы Галина Баргаякова. Кабинеті хостшының аймақ тема шарыдылған тоғыстары шылпарғанар. Ол шер шаяны хостерға ханжан. Кізі ұмазын сілік шаяжан. Школа дәдік асқыз шеріндегі немец шының тарханынан танысып аларға шарер. Мұнда өнінде стезіглік тоғыстар. Олар пістің мұн пошерзері шат өзінде келгендер, 41 жылда күскізін. Олар бірай репрессия қаптырған чон. Неметістер, я. Репрессия қаптырған чон. 41 жылда келшеткенде, олар семьяларының бірай пүкіле пүршерлер зерге демастыр жаңлар. Пүйл Әлбек Шенгерсен 16 жылына шарадылған ұғаппай базасылы стенд демнелген. Анды Калинин алдың Әлбек Адайшаға барған мартырларының сумнары иледі шылпарғанар. Аның басқа пармында олғанар күстен өптемнен рот ағызы музей болуазы. Анды ұғрынжылар Такаяковтарының кейжін, Базабаргаяковтарының хобай ротарын терін істестерлер. Калининдегі школа аймақ сенде жетшеткен нода марығды аралызып, ең күстігілер санында болпарадыр. Республикадағы ине тілі фестивальді пүл бастағы орынға сығып, 17 мол салковай ұттып алды. Анды сыйық ақшызын, хакас тілін мұны андар теледергі тұзылынырға бүгін бар. Ол ақшы бірші проекті толдырырғы. Ол проекті толдырыр үшін хакас тілін мұның мұндары әнемі телет барырғы. Біз бүгін тұрғызша біз хакас тілінің ұлық неміз фильмінер сығарырғы. Базы мультфильмінер. Олғынырды түшелер нұға орыслы тілінің шоқтаншы. Орыс тілінің олар мультфильмінер күнді өзі көріп, олар үдек орыс тілінің ебеді хакаста тілінің шоқтаншы цылар ұлығылары. Олар орыс тіліне кіріп жатырлар. Марықты 12 команды араласқан. Болған ұла бозын тұрысы көздерігі күстінген. Олық түсті, басқазының көп неме үгірінген. Хакас тілін қайрылып қалар базы теледер бүгінің фестивальді шуық бұсылы тілінің апарылған. Анды маға кімінге кірген тұрты. Прайзы тадырлының жақтысылар. Иди мағыт бұғын ездерға прайзы тадырлып шылар. И пост тадырлығы қынғымыз. Шоқтынарға қынық бұғын, көп қызылар бұғыныр. Оға ұлық мероприятия андық. Калининдегі ортамақ школа пингу күнді олғанарны, хакас тіліне көйніктір, наңдайларны шүртісға керіп отырша. Анды басқа школаларға шақсы көздім болша.